ka u le ka nau tla, lungkhat ten ṭuan zai kan rel, kan run sum tual ah siseh, Jesuh rat tikah pa le fa kan ṭhen aw ding, u le nau kan ṭhen aw ding, kan kim thei ding maw? Maw ka Pa, vancung ram nuam ah khin sungkhar kim lovin kan nuam tlang thei ding maw? Zun dai tang salu kan thah bang Jesuh Khrih sunparnak tangah sungkhar kan kim theinak ding Thiang Thlarau sawm uh. Kan rual sungkhar dang pawl cu lungkhat ten biakinn an pan, Pathian hnen thlaza an cam, innsang khawm an tuah. Siseh, kannih innsang cu thlarau ah midang kan si. Khrih ah sungkhar kim lo cu a poi tuk e ka thin. Maw ka Nu, vancung ram nuam ah khin sungkhar kim lovin kan nuam tlang thei ding maw? Run dai tang salu kan thah bang Jesuh Khrih sunparnak tangah sungkhar kan kim theinak ding Thiang Thlarau sawm uh. Thisen luangin in hringtu nu le pa, u le nau tla, hell ram ih an aihram thawk hlei ding ruah hin, vaca biakrun an pan bang, van khuapi nuam cu pan in, sungkhar kan kim theinak ding Thiang Thlarau sawm uh. Maw ka u, vancung ram nuam ah khin sungkhar kim lovin kan nuam tlang thei ding maw? Run dai tang salu kan thah bang, Jesuh Khrih sunparnak tangah sungkhar kan kim theinak ding Thiang Thlarau sawm uh. Maw ka nau, vancung ram nuam ah khin sungkhar kim lovin kan nuam tlang thei ding maw? Run dai tang salu kan thah bang, Jesuh Khrih sunparnak tangah sungkhar kan kim theinak ding Thiang Thlarau sawm uh. Tuizan caan khalah Pathian in caan ṭha, caan sunglawi zet khua in khansak ih, CBNA online worship Pathian Thuthang ṭha phuansuahnak Tikcu in petu Pathian hnenah le hitawk pulpit in santu CBNA hruaitu pawl hnenah lungawi thu ka run sim duh ih, tuizan ah Pathian Thuthang ṭha thawi kan zate kan pawlkom awknak ding hrangih ka rak hrilsuahmi cu Luk a tumpi 8, a fate 26 ihsi in 39nak tiang a si ding. Luk a tumpi 8, a fate 26 ihsi in 39 tiang kha a si ding ih, 38 le 39nak ka run siar ding ih, a dang pawl cu ka sim phah ah a ṭulnak zawn tete kha run siarnak ka nei phah ding. Luk a tumpi 8, a fate 38 le 39nak ka run siar ta ding. Khawsia pawl ih an suahsanmi pa in Jesuh hnenih um dingin a dil. Asinain Jesuh in a tlunter ih, "Na inn ah va tlung awla na parah Pathian in ziangtluk thil ropi a tuah ti kha va phuang aw," tiah a ti. Cule cupa cu a feh ih Jesuh in a parih thil ropi a rak tuahmi pawl cu cuih khua pumpuluk ah a thansuak ṭheh. Thlacamnak ka nei ta ding. Bawipa kan Pathian, tuizan caan ah nangmah ih in pekmi zan sunglawi zet ah na Thuthang ṭha phuansuahnak caan ṭha ka co ih lungawi thu ka lo sim ih, tuizan caan ah Bawipa kan Pathian, khawsia pawl ih an polhmi na tidamnak le a nunnak ih danglamnak, a nunnak ih na duhmi pawl tla Bawipa, na Baibal ih in ngankhumsakmi hmangin thazaang la tlang dingin timtuahnak ka nei ih, a ngantu, a neitu Thlarau Thianghlim Pathian lawng ih thluasuah pek theimi a si ruangah, tuizan caan ah Thlarau Thianghlim Pathian na hnaṭuannak a thar in kan lo dil leh sal ih, kan sung, kan hnen, kan lak ih um Pathian na sinak cu tuizan caan khalah a thar ih na cangvaihnak lo sawm in, in rundamtu Jesuh Khrih min thla ka cam, Bawipa kan Pathian. Amen. Tuizan caan ah thupi ah khan "Na inn ah tlung aw," tiin thupi ka run tar ih, Luk bung 8 kan vun siar asile, cang 26nak ihsi in khawsia ih an polhmi Jesuh Khrih a damternak kan hmu ih, cuih a damternak le Jesuh Khrih a damternak le khawsia ih an polhmi pa ih nun ih a danglamnak le cupa ih nunnak ih Jesuh Khrih a duhmi ziangha a si ti kha tuizan caan ah Pathian thu hmangin kan vun zoh tlang, kan vun zir tlang ding ih, Khristian innsungsang thu thawi pehpar aw hin sermonnak ka nei ngam dah lo ih, 2020 ihsin kum 21 sungah innsang ah damlonak in in tlakbuak ih, cuih damlonak cun a tawpnak tiang tla a thlenpi ih, cunah cun kum khat le a hrek kum hnih zikte sung fa le unau thum kilkhawi in kan pa faza in tikcu kan hmang ih, cumi sung hmuahhmuah ih ca ka siar tam bikmi le hi Baibal thawi pehpar ih ka zoh tammi cu Khristian innsungsang hi a si. Ziangruangah ti sile, a hlanah cun Khristian innsungsang vun sim ding tla cu ka ngam lo. Ziangruangah ti sile, keimah in a takram ah innsangpa sinak in innsungsang dintu ka si nain a taktak in a ṭul zia kha ziangmawzat ka rak thei lo ih, asinain cumi ṭum ah cun kum hnih sung deuhthaw ka tontehmi ruangah innsungsang ih thupitnak, innsungsang ih kan ṭulmi, innsungsang ih Pathian ih tumtahmi pawl hi tampi in hmusuakter ih, cunah cun "Na inn ah tlung aw," timi Mizoram ih Pastor Reverend Vanlalzuat ih nganmi ka siar ih thazaang tampi a tlungter sal ih, cun hitawkah FBCI ih Associate Pastor a ṭuantu Sia Henry VL Hmangai ih nganmi Khristian innsungsang thu pawl, cucu Baibal leng ih ka siarmi, Baibal sungta ka siarmi, cumi pawl hmuahhmuah in thazaang tampi in pe ih, 2022 July thla ah cabute ka timtuah ih cunah cun a thupi ah himi hi "Na inn ah tlung aw," ti hi ka rak pe dah. Innsungsang Pathian in in dinternak san, innsungsang a thupitternak pawl hi Baibal sungah tampi kan vun hmu ih, cucu tuizan caan ah hi khawsia ih an polhmi pa, Jesuh Khrih a damtermi pa ih nunnak hmang ihsi in, Jesuh Khrih thawi an tonawknak, Jesuh Khrih a damternak le Jesuh Khrih in a nunnak ih a duhsakmi thu pawl kha tuizan ah kan vun zoh tlang ding ih, cang 26 ihsi in 33 karlak kan vun siar asile, Jesuh Khrih ih a damternak thu kan vun hmu. Inah Baibal sung ih kan hmuh vekin Jesuh le dungthluntu pawl cu Galilee ralkhat ih um Gadara ram an thleng. Khuamual par ih Jesuh a suah tikah khuasia pawl ih reipi an polhmi pa pakhat a rak tong. Cupa cu hnipuan zianghman a hruh lo. Inn khalah um loin thlan lakah a um sawn. Jesuh a hmuh tikah a au ih a hmaiah a tlu. Cule aw ring zetin, "Cungnungbik Fapa Jesuh, nang le kei ziang pehtlaihawknak so kan neih? I hrem hlah aw, ka lo dil a si," tiah a ti. Ziangahtile Jesuh in thlarau borhhlawh kha cupa ih sung ihsin suak dingin thu a rak pe zo. Vei tampi khuasia in cupa cu a kaihrem ih, kehrennak le thir cikcin pawl in an ṭemṭawn ih an kil. Asinain cikcin pawl cu a catter ih khuasia in cupa cu ramṭhing ah a dawisuak ṭheu. Jesuh in a hnenah, "Na hmin zo a si?" tiah a sut. Cule anih in, "Legion," tiah a ti. Ziangruangah tile khuasia tampi a sungah an lut. Khur thuk zet sungih feh dingin thu pe lo dingin Jesuh hnenah an dil. Culaifang ah tlangpar ah vokrual tampi rawl an ei rero. Khuasia pawl cun Jesuh hnenah vokrual sungih luh siang dingin an dil. Cule a siang hai. Cupa ih sung ihsin khuasia pawl cu an suak ih vokrual sungah an lut. Cule cuih vokrual cu khamhrap ihsin tili sungah an tlanthla ih an pil ṭheh. Hinah kan vun hmuhmi cu Jesuh Khrih a dungthluntu pawl Galilee ralkhat ih um Gadara ram timi an va thleng ih cutawkah cun khuasia in a polhmi mi pakhat a va hmu ih, cupa cu thlan ah um, a au a rak, mi ih ngaih lomi, mi ih duh lomi, cun an kiang nai khalah um seh ti an duh lomi, mi an hnonmi pa thaw khan an vun tong aw. Cunah cun Jesuh Khrih in khuasia an polhmi pa thawi an ton awk ve tein khapa in Jesuh Khrih hnenah damnak khal a dil cuang lo. Jesuh Khrih kha a kawh khal a ko cuang lo. Asinain Jesuh Khrih in a zaangfah lainat duhdawtnak in tui kan run siar zomi ah khan cupa thawi pehpar ih Jesuh Khrih thil tuahmi pawl kha kan vun hmu a si. Zohman ih hnon, zohman ih duh lomi, an hnonmi, an kiang nai khalah um sehla ti an duh lomi pa cu Jesuh Khrih in duhdawtnak za a san ih zaangfahnak za a san ih a sungih ummi khuasia a dawisaknak kha kan vun hmu a si. Hi pa hin Jesuh Khrih thawn tong aw lo sehla ziangvek ha a si ke? Hi pa hin Jesuh Khrih hmu lo sehla, Jesuh Khrih a kiangah ra lo sehla, Jesuh Khrih thawn tonawknak taktak nei lo sehla, a dinhmun hi ziangvek ha a si ke? Baibal ahcun in ngan khumsak lo ih, sinain a thuanthu kan vun siarnak ihsin a dinhmun cu sepit tawp duh um lo za dinhmun ih dingtu a si ti kha kan vun hmuh theimi a si. Amah lawngte duhdawtnak ih khat, zaangfahnak khat kan Bawipa Jesuh Khrih cun cupa a hmuh le vete cun a sungih khawsia a ummi kha suak dingin thu a pe ih a kiangnai vokrual sungih luh an si, a dil ih, an dil ih cunah Jesuh Khrih in a siang ih cuih khawsia pawl cu a rual an si ruangah Khawsia pawl cun cupa an suahsan le vetein vokrual sungih an vung luhnak kha kan hmu a si. Hinah hin tuizan caan ah Jesuh Khrih in khawsia a damter, khawsia ih polhmi pa a damternak ihsi in kan nunnak ah Pathian ih duhdawtnak hi um lo sehla, Pathian ih zaangfahnak hi um lo sehla, kan co dingmi cu kumkhua thihnak hmun a si. Cuih kumkhua thihnak hmun ihsi in kanmah te ih tuah theimi, ti theimi, kan hmailam ih ṭanlak theimi pakhat hman kan neih lo laitak ah kan Bawipa Jesuh Khrih cun in rundam a si. Kanmah lamah tuah theimi pakhat hman kan nei lo, dam awktir theinak khal kan nei lo, van kai awktir theinak khal kan nei lo. Asinain duhdawtnak zaangfahnak khat kan Bawipa Jesuh Khrih cun leilung tlunah nangmah le keimah hrang rundamnak tuah dingin a rung ih, Sancawp pum sungah rung suak in leilung tlun a len lai khalah mi ih hnonmi, mi ih ngaih lomi, mi ih zawk zetmi dinhmun a rung la ih a thih caan khalah harsatnak pittawp in a thi. Thlan khal sancawpmi thlan a si. Cutivekin Jesuh Khrih in kan hril hlan ihsi in, kan theih hlan ihsi in amah in a Fapa Jesuh Khrih ah Pathian in in rundam a si. Kalvari tlang parah cuih rundamnak cu kan hrangah Jesuh Khrih in a tuahsuak a si, ti hi tuizan caan ah Pathian thu hmangin kan vun hmuh theimi a si. Hi pa ih dinhmun kan vun zoh sal tikah, Zohman ih ngaih lomi, zohman ih duh lomi, an inn kiangkap khal ih an umter duh lomi thlan lak ih ummi pa a si. A dinhmun hi a si ngaingai, a dinhmun hi duh um lo zazet a si. Hnipuan hruh hman a thiam lo, inn khalah a um lo, thlan lakah a um. Cuvek dinhmun, cuvek dinhmun ih a din lai takah cun si Jesuh Khrih in a sung ih ummi khawsia a va dawisuahsak. Cahnak zianghman kan neih lo lai ah, Pathian ih ral kan si lai ah le Pathian lamah ti theimi zianghman kan neih lo lai ah Pathian in rundamnak in tuahsak a si. Rom a tumpi 5 a fate 6 ihsin kan vun siar thlak asile, ziangahtile cahnak nei lo kan si lai ah a caan te ah Khrih cu Pathian ngaihsak lo pawl hrangah a thi. Cahnak nei lo kan si laifang ah kan Bawipa Jesuh Khrih in rundamnak in tuahsak a si. Kan hrangah thihnak a rung tuar a si. Ziangahtile miding fel hrangih mi pakhat thih ding cu thil vang zet a si. Mi ṭha hrangah cun mi zotal si maw an thi ngam khal a si thei. Asinain Pathian in in duhdawt zia cu hitin a langter, misual kan si lai ah Khrih cu kan hrangah a thi a si. Cahnak zianghman kan neih lo lai ah, misual kan si lai ah Khrih in in duhdawt ih Kalvari tlang parah rundamnak in rung tuahsak a si. Cutluk duhdawttu kan nei hi kan van a va ṭha tak em. Cang 9nak a run pehbetmi cu, cuih hleiah atu ah Khrih thisen thawngin thiamcoter kan si zo ruangah amah thawngin Pathian thinlingnak ihsin run kan si ding. Khrih thisen thawngin thiamcoter kan si zo ruangah, cahnak kan neih lo lai ah, a ral kan si lai ah, misual kan si lai ah a si kan Bawipa Jesuh Khrih in rundamnak in tuahsak. Cucu tuizan ah hi khawsia ih an polhmi pa ih nunnak ihsin kan vun hmuh theimi cu a si. Hi pa ih dinhmun ah ti theimi zianghman a nei lo, a mai lam in cahnak zianghman a nei lo, a mai lam in luat awkter theinak a nei lo. A sungah khawsia in an ṭawn bet ih, an umcil ih, an duhduh in an fial ih, a caan le a at tlek aw ih lungto hriam in, hnipuan hruh lo in thlan lakah um reromi pa a si. Cahnak a nei lo amah tein khawsia ihsi, khawsia polhnak ihsin a luat awter thei lo. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih in luatnak a pe a si ti kha a nunnak ihsin kan vun hmuhmi a si. Rom a tumpi 10 kan vun siar tikah Rom bung 10nak khalah Paul in Israel mi thawi pehpar in rundamnak Jesuh Khrih a tuahsaknak a run tarlang ih, Rom bung 10 cang 1nak ahcun, u le nau tla, Israel mi pawl hrangih ka thinlung ih a duh zetmi cu Pathian, ka thinlung ih a duh zetmi le Pathian hnenih ka thlacammi cu anmah pawl rundam an si ding hi a si. Anmah pawl a timi cu zo pawl so an si? Israel pawl an si. Paul in thla ka cammi, ka thinlung ih ka saduhthah, ka duh kuah komi cu, ṭap cingih thla ka cammi cu, hi bung 9 cang 1 cang 2nak khalah khan Paul in Israel mi pawl a veinak ṭongkam a run rel ih, Khrih ah thutak ka sim a si, thuphan ka sim lo, Thlarau Thianghlim ah ka sia le ṭha theinak khal in in theihpi ve. Cumi cu ka thinlung ih riahsiatnak nasa zet le catbang lo thinnatnak ka neihmi hi a si. Ziangahtile taksa daan ih ka sungkhat a simi ka unau pawl ai ah keimah rori Khrih hnen ihsin ṭhen in camsiat tiang hman si ningla ka duh. Paul in Israel mi pawl hrangih a duh kuah komi cu rundam an si thei ding hi a si. Rundamnak an co ding hi a si. Asile Israel pawl cu zo pawl so an si? Baibal thuanthu ziangmawzat kan theih zo vekin Israel mi pawl cu Pathian in Abraham tesinfa a run hrilmi an si. Izipt ram ah sal ah an rak tang nain Pathian a kutcak in a hruaisuahmi an si. Kanaan ram ka lo pe ding tin thu a tiam ih cuih Kanaan ram an thlen lai hlan lo Izipt ram ihsin a hruaisuak, tipi sen a kanpi, nelrawn ramcar ah rawl a pe, tidai a pe. Cuti ih a rak ngaihsakmi ka mi, ka miphun ti a kawhmi Israel an si. Asinain Jesuh Khrih leilung tlunah rundamnak a rung tuah ṭheh zo hnu ahcun zumnak hmangih rundamnak co ding Pathian ih tumtahmi a si ruangah hi Israel mi thawi pehpar in kan vun hmuhmi cu thlahsawn awknak men hin, hrinhnam men hin, anmah Baibal cang vek cek cu anmah Israel mi sinak hin rundamnak a pe thei lo ti hi Rom bung 10 cang 1nak kan hmuh feng em em mi cu a si. Israel si zahra khal hai sehla, Israel hnam 12 lakih Benjamin hrin, Judah hrin, Reuben hrin an si khalah an hnam in, an Israel mi sinak in rundamnak a pe thei lo ti hi, Rom bung 10 cang 1nak ah Pathian thu ah fiang tei kan vun hmuhmi a si. Cang 2nak ah run rel betmi cu, Ziangahtile Pathian hrangah ṭhahnem an ngaizia cu ka theihpi hai. Asinain an ṭhahnem ngainak cu theihnak famkim thawi mi law in a si lo. Israel mi pawl ih ṭhahnem ngaizia mai cu theitawk an suah. Matthai 3 lam kan vun siar thlak vivo tla cun puṭinan tiang ih pahra pakhat rak petu an si. Cuvekin Pathian hrangah tin ṭhahnem an ngai ih, An Farasi pawl, an Sadusi pawl, an cathiam pawl, an daanthiam pawl tla cu Pathian hrangah nasa tuk ih hnaṭuan ti awtu an si, ṭhahnem ngai ngaingaitu an si. Asinain Paul in a timi cu an hrangah thla ka cam, an ṭhahnem ngainak in, khai an ṭuannak in rundamnak a thlen lo, ti hi cang 2nak ah Paul in a run rel ih, cang 3nak a rung thlen ahcun, ziangahtile Pathian dingfelnak thei loin anmai dingfelnak dinhngehter an tum tikah Pathian dingfelnak ah an tlu lut lo. Anmah le mah kha dingfel ah an ruat aw ih, cuih an dingfelnak cu rundamnak ngah dingah ruat aw in tikcu an rak hmang ti kha cang 3nak ah kan vun hmuh theimi a si. Cunah Israel thlahsawn awknak in rundamnak a pe thei lo. Israel mi pawl an thil ti ṭhatnak in rundamnak a pe thei lo. An ṭhahnem ngainak in rundamnak a pe thei lo, ti hi Paul in Pathian Thlarau Thianghlim hruainak hnuai ah a thei fiang tuk lawmmam ih curuangah a ṭong suahmi cu ka phunpi Israel pawl hrangih ka duh kuah komi cu anmah pawl rundam an si ding hi a si, ti hi. Paul in a run ngan ih, cang 4nak a rung thlen tikah cun, ziangahtile a zumtu pohpoh dingfelnak kan hmuh theinak dingah Khrih cu daan cemnetnak a si. Cang 5 ihsi kan vun siar thlak vivo asile, daan ih a rak tuahmi le Jesuh Khrih ih a run tuahmi a run khaikhin ih, cang 8 cang 9 kan vung thlen tikah na kaa in Jesuh cu Bawi a si tiah na phuang ih, na thinlung in mithi lak ihsin Pathian in a kaitho ti na zum asile rundam na si ding. Ziangahtile mi pakhat in a thinlung in a zum ih cumi cun dingfelnak ah a hruai. Cule a kaa in a phuang ih cumi cun rundamnak a hringsuak a si, a ti. Rom bung 10nak ah Israel thawi pehpar in Paul in a run relmi, ka phunpi Israel pawl hrangih thla ka cammi, ka duh kuah komi, ziangha a si? Rundam an si ding hi a si. Israel mi pawl an si ih, cuih Israel an sinak an hrinhnam in rundamnak a pe thei lo ti hi Paul in a fiang tuk lawmmam. Amah khal Benjamin hrin a si, cuih hrinhnam a sinak cun rundamnak a pe thei lo ti hi Pathian Thlarau Thianghlim hruainak hnuai ah a fiang tuk lawmmam ih curuangah thla ka camnak a si ti kha Rom bung 10nak ih a run ngannak a si. Culawng hman si loin ṭhahnem an ngai lutuk, theitawk an suah, cuih an ṭhahnem ngainak in rundamnak a pe thei lo, kumkhua nunnak a pe thei lo. Ṭhatnak an tuah, dingfelnak an tuah, theitawk an zuam asinain rundamnak a thlen thei lo. Zokhal a zumtu ih hrang rundam kan sinak dingah Jesuh Khrih lawng hi a si ti kha cang 4nak ih a run relnak kan hmu a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih in tuahsakmi rundamnak Cumi lawnglawng hi kumkhua daih rundamnak a si, ti hi Baibal kan vun zoh asile kan hmuh, kan theimi a si. Luk bung 8nak ih khawsia in polhmi pa khal amah tein a dam awter thei lo, amai lamah cahnak a nei lo, khawsia ih ṭemṭawnmi a si. Cuvek dinhmun a si laitak ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih in rundamnak famkim a pe a si. Khawsia a dawisuahsak ih damnak a pe a si ti kha hitawk Baibal cang ah hin kan vun hmuh theimi a si. Cunah a pakhatnak ah tuizan ih kan sim duhmi cang 26 ihsi in 33 karlak ih kan hmuhmi cu Jesuh Khrih ih a damternak kan vun hmu a si. Cang 34 ihsi in vokkiltu pawl in thil cangmi an hmuh tikah an tlan ih cuih thuhla cu khuasung ah le ramlak ah an than ciamco. Cun thil cangmi zoh dingah mipi an va feh. Jesuh hnen an va thlen tikah a sung ihsin khawsia a dawisuakmi pa cu hnipuan hruh le lungfim in Jesuh ih kehram ah to in an va hmu. A danglamnak kan vun hmu. Cule an ṭih. A rak hmutu pawl in ziangtin khawsia polhmi pa a dam ti kha cu pawl hnenah an rak sim. Cule Gadara ram mipi hmuahhmuah in an ṭih tuk ruangah Jesuh kha anmah suahsan dingin an dil. Cule Jesuh cu lawng sungah a lut ih a umnak hmun keel ah a kir sal. Hinah hin Jesuh Khrih a damtermi pa ih danglamnak nun kan vun hmu a si. Jesuh Khrih in a sung ih ummi khawsia pawl a vun dawi suah le vete cun a hlanah cun a umnak kha khuitawk ha si kha thlan lakah a um. Amah tein pilril takin a va um. Mi kiangkap khal ih um lomi pa a si. Asinain Jesuh Khrih in a sung ih khawsia pawl a dawi suah le vete cun danglamnak nun a run nei hngal a si. Cuih a danglamnak cu tui kan run siarmi ah khan kan hmu. Jesuh ih kehram ah an va hmu a si. Ṭongkam dang kan vun sang asile Jesuh Khrih damnak a pek le vete in a umnak hmun kha a danglam thlang a si. A umnak hmun kha thlan ah a si nawn lo. A umnak hmun cu Jesuh ih kehram ah a si thlang a si. A va mawi tak em! Tuizan ah Pathian fale kan zate in Pathian in a ti, Pathian in rundamnak a pek taktakmi nu, a pek taktakmi pa, asilole a zum taktaktu nu, a zum taktaktu pa ih nunnak ah khin danglamnak a um tengteng ti hi Baibal sung kan vun zoh sile kan hmuh theimi a si. Cuih danglamnak cu mi pakhat le pakhat kan bang aw thluh lo ding, asinain danglamnak a um tengteng ding a si ti hi Baibal sungah kan vun hmuh theimi. Amah Jesuh Khrih mina a damtermi pawl kan vun zoh khalah, cun thukam thar sungih Pathian hnaṭuantu pawl kan vun zoh khalah, kawhhran san thuanthu ih Pathian hnaṭuantu pawl asilole mi piangthar pawl, zumtu pawl kan vun zoh khalah kan hmuh theimi cu an nunnak ah danglamnak a ra um ti hi kan hmuh theimi a si. Asile cumi cu anmah te ih ti danglam awk cop a si maw? Anmah te ih an zuamnak ih ra danglam a si maw kan ti sile a hrampi ahcun a si lo. An danglamnak nun ngaingai cu Efesa bung 1 cang 13nak ah nan rundamnak Thuthang Ṭha cu hna in nan rak thei. Cumi nan zum le veten Thlarau Thianghlim ih hminsin nan si, in ti. Cuih Thlarau Thianghlim ih hminsin kan si le vete in kan sunglam ah Thlarau Thianghlim cun hna a ṭuan ih kan tuah dingmi, kan tuah lo dingmi kha in simfiang thlang ih Pathian fate ka si thlang, Pathian fanu fapa ka si thlang ti kha kan sung muril ah amah in in theifiangter ih cuih in theifiangter le vete cop le cil ih in zirh hngalmi cu kan umnak hmun a dik maw dik lo ti kha in theihter hngal ih, kei cu mi piangthar ka si, Pathian fate ka si, Pathian zumtu ka si zo ruangah hi hmun hi ka umnak ding a si lo ti kha Thlarau Thianghlim in sunglam in in theihter ih cutikah cun zumtu nu, zumtu pa a umnak a ṭhawn ih Pathian duhdan, Pathian duhnak hmunah zumtupi pawl thawi pawlkom aw dah lo kha pawlkom awknak nunah, Pathian thu thawi hla aw zetmi kha Pathian thu thawi nai aw te ih um dingah Thlarau Thianghlim in sunglam ihsi in in danglamter a si. Cumi cu hitawkah hin khawsia ih an polhmi pa nunnak ihsi in fiangte ih kan vun hmuhmi a si. 35 kan vun siarmi ah khan khawsia pawl ih an dawisuahmi pa cu hnipuan hruh le lungfim in Jesuh ih kehram ih to in an va hmu. Cule an ṭih, an mang a bang tuk thlang. Ai, ziangtin saw? A hlanah cun khinah thlan lakah kan hmuhmi pa kha tuah cun hi Jesuh ih kehram ah a um sisi tiin mangbang in ṭihnak an nunah a um a si ti kha Baibal kan vun siarnak ihsin kan hmuh theimi a si. Jesuh Khrih in a ti danglammi pawl hi an nunah danglamnak taktak a ra thleng. Silole tulai ṭong kan vun san asile Jesuh Khrih ka zum a titu taktak khin, Jesuh Khrih zumtu taktak khin a nunnak ah danglamnak nun in a piah ṭheu a si ti hi kan vun hmuhmi a si. A umnak hmun a thleng, thlan lak ihsi in, mi duh lonak hmun ihsi in, mi thawi um tlang dah lo kha Jesuh ih kehram ah a ra ih, Jesuh ih thu a ngai ih, Jesuh ih thusim a ngai ih, a umnak hmun kha a thleng a si. 38 kan vun siar ah khalah kan hmuh theimi cu, 37 a cemnak ah, Gadara ram mipi pawl in Jesuh kha hmun dang ih um, hmun dang ih tlan dingin, suahsan dingin an dil tikah Jesuh cu lawng dangah a lut ih, lawng sungah a lut ih a umnak hmun keel ah a kir sal a ti. A ratnak Galilee lamah khan a va kir sal ih, 38nak ah cun khawsia pawl ih an suahsanmi pa in Jesuh ih hnenih um dingin a dil. A umnak hmun kha, a thinlung khuaruahnak kha Thlarau Thianghlim in a thlengsak. Asilole Pathian in a thlengsak, asilole Jesuh in a thlengsak tikah cun a um duhnak hmun kha a danglam thlang a si. A um duhnak hmun kha a hlan ih a um duhnak kha si nawn lo, Jesuh ih hnenih um ding a dilnak kha 38nak khalah kan vun hmuh lehmi a si. Jesuh ih nun a nei taktaktu pawl in Jesuh ih hnenih um hi an hril ṭheu a si. An umnak hmun hi an ṭhawn tengteng ṭheu a si. Culawng hman si loin a nunnak ih kan vun hmuh lehmi cu a lungput khal kha thleng danglam aw in a umnak thu kan vun hmuh a si. Hi kan vun siar zomi cang 28 lam tla cun Jesuh a hmuh tikah a au ih a hmaiah a tlu. Cule aw ring zetin a sung ih khawsia khan a autir ih, Cungnungbik Pathian Fapa Jesuh, nang le kei ziang pehtlaihnak so kan neih? I hrem hlah aw, ka lo dil a si. Khanah khan thununtu a nei. Cuih thununtu ih thu a thunun vekin, a sunglam ih khawsia ih hnaṭuan dan vekin a ṭong suak, a au suak, a ruahnak khalah cumi lawng kha a ummi a si. Sinain Jesuh Khrih in a vun damter le vete cun kan vun sim rero zomi 36, 37nak ah 35 ihsi in Jesuh ih kehram ah thu a ngai thlang, a lung a fim thlang, a khuaruahnak kha a fim thlang, a khuaruahnak kha khawsia ih polhmi a si nawn lo, khawsia ih umcilhmi a si nawn lo. Umpitu thar a nei thlang a si. Cuih umpitu thar a neih zo ruangah cun Jesuh ih kehram ih um ih, Jesuh ih thu ngai ih, Jesuh ih hnen ih um ding hi a duh kuako bikmi a si, ti hi a nunnak ah kan vun hmuh fiangmi a si. Pathian fale tuizan caan ah kan zate in kan Khristiannak kum 30, kum 40, kum 10, kum 5, a kum 1, kum 2 te tla kan si men ding. Kan nunnak ih danglamnak malte tal a um lo a si ahcun, kan hmaisong aw ih a thleng aw leh ko ding e, a si leh ko ding e kan ti aw ṭheu nain, John kuat khatnak kan vun siar tla cun, kan nunnak ih danglamnak ngaingai um lo a si le, cunu cupa cu hrintharnak a co ngaingai lo tinak a si. Ka nolh sal ta ding. Kannih cu kan milaipi an si tikah kan hmaisong aw ih na piangthar lo vun ti aw ding khi kan ngam aw nawn lo. Asinain tuizan caan ah Baibal ṭongkam hoi kan vun tah a si le John kuat khatnak sungah Jesuh Khrih ka zum a titu, tleunak ih ka feh a titu cun sualnak a tuah peh vivo lo a ti. Sual a tuah peh vivo nawn lo. Ziangruangah umpitu thar a nei zo, thununtu thar a nei zo, cumi cun a umnak hmun a thlengsak ih, a tuah duhmi a thlengsak ih, a hlan ih a huat em em mi kha tuah duhnak, a hlan ih a duh em em mi kha huat duhnak thinlung nei dingin sunglam ah Thlarau Thianghlim cun hna a ṭuansak a si. Cuvek hnaṭuantu um lo. Piangthar ti si ih, zumtu ti si ih, umkel ih um ringring, mah iam ih ti a si ringring hi cu Baibal thawn a kal aw deuhmi a si. Curuangah Pathian zumnak thawn ka cohlang a titu cun, a titu nu, a titu pa ih nunnak ah Thlarau Thianghlim hminsin a si ve tein sunglam ihsin Thlarau Thianghlim in hna a ṭuan ih danglamnak hi a ra um tengteng a si. Danglamnak nun hi a ra rah suak tengteng a si, ti hi Baibal Pathian thu hmangin kan vun hmuh theimi a si. Ih curuangah tuizan caan ah hi pa ih nunnak ihsin khawsia ih an polhmi pa ih nunnak ihsi in kan vun hmuh theimi cu Jesuh Khrih a damtermi pawl danglamnak nun nei lo an um lo a si. Tuisan thar ṭong cun zumtu danglamnak nun nei ding kan si. Ziangruangah ka zum kan ti le ve tein sunglam ah a cakmi Thlarau Thianghlim, Pathian Thlarau Thianghlim neitu kan si ruangah cumi hmangin, cumi ih ṭuansuahnak hmangin danglamnak nun a um tengteng a si ti hi kan vun hmuh theimi a si. Baibal sung kan vun zoh tik khalah kan hmuhmi Baibal sung ih Pathian a ti danglammi pawl kan vun zoh si le kan hmu ih Luk bung 19nak ah kan theihlar zetmi Zakia ih nunnak kan vun hmu. Jesuh Khrih thawi an ton awk le ve te cun, tu cun a hlan ih ka tuahmi kha ka tuah nawn lo ding, ka rak laksakmi kha ka pe sal ding, tiin a nunnak ah danglamnak a rak um hngal a si. Jesuh thawi an ton awk ve tein danglamnak nun a nei a si. Luk bung 8nak ah nunau pakhat Joanna timi a thuhla kan vun hmu. Jesuh in a damter. Cuih Jesuh Khrih a damter le ve te cun Jesuh Khrih rian in a tikcu a hmang peh vivo a ti. Anmah damtertu Jesuh Khrih, anmah nunnak petu Pathian rian lo in an um thei nawn lo. A hrangah nung lo in an um thei nawn lo. Danglamnak nun a hringsuak ṭheu a si. John bung 3nak ah kan theihlar zetmi Nicodemus, Jesuh Khrih thawn zan ah an tong aw ih, cunah Jesuh Khrih in rundamnak Baibal cang ih kan nauhak tet lai si kan baihat bikmi, kan theihlar zetmi John bung 3 cang 16nak, Pathian leitlun a duhdawt zia ruah a Fapa neihsun a pe. Khai ṭongkam kha Jesuh Khrih in Nicodemus hnenah a simmi a si. Kan Baibal sungah cun khai Jesuh Khrih ṭongkam ruangah khan Nicodemus a piangthar ti cu kan hmu lo. Asinain a nunnak kan vun zoh si le John bung 3nak ah a ṭum khatnak Jesuh Khrih thawn an tong aw. Cun a ṭum hnihnak kha John bung 7nak ah an vun, John bung 7nak ah Nicodemus thuhla kha a rung lang lala. Cunah cun Jesuh Khrih kha a ṭan thlang. A hlanah cun Farasi a si ruangah anmah ih daan le dun lawng kha a thlun ih, sinain Jesuh Khrih thawn John bung 3nak ah an tong aw. John bung 7 a rung thlen tikah cun Jesuh ih lamṭang ah a rung ṭang ta. A voi thum a nunnak rung langnak cu John bung 19nak a si. Cunah cun Jesuh Khrih a thi an phum ih, rimhmui toihtu lakah hi Nicodemus hi a tel vemi pa a si. Jesuh ih a ti danglamnak nun, Jesuh ih a simmi thu ruangih a nun danglamnak kha tivuk vin a vung lang lo nain nuam nai tete in a langnak kha kan vun hmu a si. Curuangah Baibal sung khalah kan vun hmuhmi cu Jesuh Khrih nunnak a neitu, Jesuh Khrih a ti danglammi pawl hin an nunnak ah rah ṭha, danglamnak nun, a hlan ih an nundan kel si lo nunnak kha an langsuahpi ringring a si ti kha kan vun hmuhmi a si. Hi American ram sungah ṭhangphawknak a rak thleng dah ih, cuih ṭhangphawknak a rak thlen lai Pathian mi hman zet Charles Grandison Finney, Charles Finney an timi pa hi daan thiam a rak si. Cuih daan thiam Charles Finney cun October ni 10, 1821 ah Jesuh Khrih thawn an tong riai. Cuih Jesuh Khrih thawn an ton awk tikah cun Charles Finney cun a timi cu, "Aw, kei cu thil dang tuah thei ka si nawn lo. Nun in petu, ka sung ih nung Thlarau Thianghlim hrangah nung ding ka si. Amai duhdan ka nunnak ih hmang law, hmang ning law," a ti ih a nunnak pumhlum a hlan ih American ram ṭhangphawknak thuanthu ih cuai dah lo Charles Finney a rung si. A nunnak ah Bawipa thawi an ton awk hlanah cun daan thiam a si, daan thei a si, hnaṭuan ṭha khal neitu a si. Sinain Bawipa thawi an ton awk vete cun cumi pawl tlansan in danglamnak nun a nun ah a rung rah suah a si ti kha kan hmuhmi a si. Culawng hman si loin ih Billy Sunday an ti ṭheumi American ram sungih Pathian mi hman zet khal baseball lek thiam ngaingai si ih, sinain Jesuh Khrih thawi an ton awk tikah cun a nunnak a danglam ta. A hlan ih a tuah kel a tuah nawn lo. Pathian hrangah ke ka kar ding a si, Pathian hrangah ka nunnak ka hmang ding a si, tiin Pathian hrangah Billy Sunday cun a nunnak a hman tikah amai ruangah minung ziangmaw zat in Jesuh Khrih an run hmuh phah a si. Kan Kawlram thuanthu ih kan hngilh nawn lo dingmi Adoniram Judson. Pathian thawi an ton awk hlanah cun Pathian um zum lo lawk in a rak um. A rualpai thihnak hmangin Pathian in a ko suak ih Bawipa thawi an vun ton awk le vete cun a nunnak ah a hlan ih a ruahnak pawl, a thinlung put pawl, a umnak hmun pawl kha zaten an danglam. College tlawng kainak hmun ihsi in, "Bawipa hrangah ke ka kar ding a si," tiin kan umnak Kawlram tiang ra thleng in Pathian Thuthang ṭha phuangtu ah a nunnak a danglamnak kha kan vun hmu a si. Ih curuangah tuizan caan ah hi a nunnak ihsi in kan vun hmuh theimi cu Jesuh Khrih ih nun a neitu zokhal danglam lo an um dah lo a si. An sungah Thlarau Thianghlim Pathian a nun ruangah cuih Thlarau Thianghlim Pathian ih ticahnak hmangin an nunnak ah Pathian bangnak ah, Jesuh Khrih bangnak ah, zumtu pitling nun ah an nun hi a ra um vivo a si ti hi kan vun hmuhmi a si. Ih tuizan ah cumi thawi pehpar in malte ka vun bet duhmi cu kan sung zaten, kan unau zaten, Pathian fanu fapa kan zate in thil dang hnakin Pathian ih tidanglammi kan si ding hi a thupi tukmi a si. Hitin ka vun ti kei, kan kawhhran in in tidanglam thei. Cusi ziangtin hna in tidanglam thei. Kan kawhhran in hnaṭuan ding ziangmaw zat a neihmi pawl in run than tikah, cunah cun phurnak, kawhhran hrangih ṭuan duhnak kan nei a ṭha. A ṭha. Thil ṭha tuah duhnak ziangmaw zat a ra um, tuah duhnak kan nei a ṭha. Asinain cumi pawl kha Pathian ih in simfengnak hnuai ta an si lo a si ahcun rei a daih nawn cuang lo si. Kan kawhhran ah hnaṭuan ding rung um. Cuih hnaṭuan ding cu phur zetin kan va ṭuan ve. Cunah cun kan pastor pawl maw, kan kawhhran upa pawl maw in hmu ve ko nain in lawm dah lo. In lawm dah lo. Cuti in lawm dah lo tikah cun kan thinlung sungrial ah ziang a rung um thlang? Mi hmuah an ṭuan ih kan saya pawl in, kan upa pawl in an lawm ṭheu. Kei hmuah voikhat te hman in lawm dah lo. Kei hmuah voikhat te hman awkam ka thei dah lo. Hinah hin cuvek thu pawl kha a rung um. Asinain Jesuh Khrih ih tidanglammi, Pathian thu ih tidanglammi kan si a si ahcun, kan kawhhran fehtlang ih Pathian hna kan ṭuannak ah in lawm maw lawm lo maw a si khalah, kei cu Bawipa ih hnaṭuantu ding ka si. Kawhhran fehtlang in Bawipa in hnaṭuan in pe sisi. Mino ah, nubu ah, building ah, mission ah, Sunday school ah Bawipa ih hnaṭuantu ding ka sisi tiin Pathian ih tidanglammi nun cun theitawk in a ṭuan ih an lawm maw lawm lo maw, an rel ṭha maw rel ṭha lo maw, cumi parah khan anih cun a ṭhum aw nawn lo. A ṭhum awknak cu vanlam sawn ah a si. A theihfiangmi Pathian thu parah dingin ke a kar vivo tikah, kiangkap ih thil, kiangkap ih ṭong, kiangkap ih thil ummi pawl ruangah si nawn loin tlunlam thu ruangih danglam ih Pathian hnaṭuan a si tikah a nun hi a hahdam ih Pathian hnaṭuan khal nuam a ti ih nubu pawl thawi hnaṭuan tlang nuam a ti ih Kawhhran upa pawl thawn hnaṭuan tlang nuam a ti ih, Sunday school ah hnaṭuan nuam a ti ih, mino pawl thawn mission ah building ah hnaṭuan hi nuam a ti ih, Pathian hnaṭuan hi a manhla tuk aw tiin a nunnak hi a kar vivo thei a si. Cumi cu Pathian thu ih thleng danglammi nunnak ih rahsuah a si ti kha kan vun hmuhmi a si. Korin kuat hnih a tumpi 8:9 kan vun zoh si le, Korin kuat hnih a tumpi 8nak le 9nak kha peknak nun, peknak thu a run rel ih, bung 8 cang 1nak ah cun, cuih tlunah u le nau tla, Macedonia peng ih kawhhran pawl Pathian in a zaangfahnak a pek kha nan theih ding kan duh. Annih cu zonzainak in hniksaknak nasa zet an tong ko nain nasa zet in an ai a puang, an rethei zet nain lian zet vekin tam zet an pe. Ih a vun pehthlak vivo mi cu cuvekin theitawk in an pe ti kha a vun ngan vivo. A hrampi cu ziangha a si? Cang 1nak ta kha si. Macedonia peng ih kawhhran pawl Pathian in a zaangfahnak a pek kha nan theih ding kan duh. Pathian ih zaangfahnak Khrih Jesuh ih rundamnak kha Macedonia pengmi pawl hnenah Pathian in rawngbawltu pawl hmangin, Pathian hnaṭuantu pawl hmangin a theihter hai ih, cuih Pathian ih zaangfahnak an rak don tikah, an rak co tikah Macedonia peng zumtu pawl cun an kiangkap an pe maw pe lo, an kiangkap an ṭuan maw an ṭuan lo, tahfung ah an hmang nawn lo. Aw, Bawipa ih zaangfahnak ruangah himi hi ka tuah dingmi a si. Bawipa ih zaangfahnak ruangah ka nung ka cangvai fang a si ti kha an nunnak ah theifiang tuk lawmmam ih, cumi cun mi farah an si nain lian zet vekin an pe. An neihmi ih lan tiang pek duhnak thinlung an nei ti kha a run rahsuahmi a si. Ruangah Pathian ih tidanglamnak nun, Pathian ih kekuaitermi nun kan neih ding hi a thupi tukmi a si. Cumi cun rah ṭha a suah ih, cumi cun kiangkap ih thuhla, kiangkap ih ṭongmi, kiangkap ih awn au a thei ban nawn lo. Bawipa lawnglawng a zoh ih Pathian hrangah ke a kar cetco a si, ti hi hinah hin, tuizan ah vun rel ka duh betmi a si. Kan zate in midang nun, midang ih thil tiah si loin kanmah tu sawn hi keimah bulpak, nangmah bulpak rori hi Pathian ih tidanglammi, Pathian ih kekkuaitermi, Pathian ih a hman duhmi si dingin theitawk kan zuam kei uh, ti hi tuizan ah run sawm ka bet duhmi a si. Cun, hi cang 38 ihsin 39 kan vung thlen tikah, khawsia pawl ih an suahsanmi pa in Jesuh ih hnenih um dingin a dil, asinain Jesuh in a tlunter ih, "Na inn ah va tlung awla, na parah Pathian in ziangtluk thil ropi a tuah ti kha va phuang aw," tiah a ti. Cule cupa cu a feh ih Jesuh in a parih thil ropi a rak tuahmi pawl cu cuih khua pumpuluk ah a thansuak ṭheh. A va sim thluh ti kha kan vun hmuhmi a si. Cang 26 ihsin kan vun siarmi, kan vun hmuhmi cu Jesuh Khrih in a damter. A pahnihnak ahcun hi pa ih nunnak ih danglamnak nun kan vun hmu. A pathumnak ahcun Jesuh Khrih duhsakmi kan vun hmu a si. Hmaisa ih kan run rel zo vekin Jesuh in damternak, damnak a pek vete cun a umnak a thleng aw aw, amah thununtu khal a thleng aw thlang, a duhmi pawl a thleng aw thlang, a khuaruahnak, a lungput pawl khal a thleng aw thlang. Cutin Bawipa ih hnenah Jesuh ih kehram ah Jesuh ih thu ngai in, Jesuh ih ṭongmi ngai in a va um ih, Jesuh Khrih Gadara mipi pawl in an ṭih tikah hmun dangah kir sal dingih an sim tikah Jesuh Khrih a kir ih, cutawk ih a kir ṭum khalah hi khawsia ih an polhmi pa in a dilmi cu, "Bawipa, na hnenah ka um ve ding. Nangmah ih hnen lawng ih um hi ka duh," ti kha hi pa in a ṭong suahmi a si. John bung 6nak kan vun siar asile, John bung 6nak ah Jesuh Khrih in thilmak a tuah, cucu mi 5000 rawl a do, cumi thluh ah tipi le tisuar pawl a rehter, cumi thluh ah mipi tampi in Jesuh Khrih kha an rak thlun. Cutiin mi tampi in Jesuh Khrih an rak thlun tikah Jesuh Khrih in thu a sut hai ih, cuih Jesuh Khrih thu a suhnak ah mipi pawl hnenah khan thu a sim, a sim, a sim ih, "Nannih cun ei ding ngah duh in in ra thlun ih, kei cu van ihsi a rungmi manna sang taktak ka si," ti kha Jesuh Khrih in a vun sim. Cuti a vun sim tikah mi tampi an tlansan vivo, an tlansan vivo ih, cunah Jesuh Khrih in dungthluntu 12 pawl hnenah, John bung 6:67nak ah, "Nannih teh feh hlo nan duh maw?" tiah a ti hai. 68nak ah cun, cule Simon Piter in a hnenah, "Bawipa, zo hnenah so kan feh ding? Nang in kumkhua nunnak na kamsuak thu pawl na nei. Nangmah cu Khrih a nungmi Pathian Fapa na si ti kan lo zum zo ih kan lo thei zo," tiah a ti. Piter ih a ṭong suahmi cu, "Bawipa, kumkhua nunnak neitu na si, na hnen lo ahcun kan um thei nawn lo si. Nangmah lo cu hril ding dang kan nei nawn lo si. Nangmah kan lo pawk duh, nangmah ih hnen lawnglawng um hi kan duh a si," ti kha Piter ih a ṭong suahmi a si. Cuvekin hitawk khawsia an polhmi pa khal in Jesuh hnen ih um a dil. "Na hnenah ka um ding," tiin Jesuh hnenah a dil ih, asinain Jesuh ih a simmi cu, "Na inn ah va tlung awla na parah Pathian in ziangtluk thil ropi a tuah ti kha va phuang sawn aw." Jesuh ih a duhsak sawnmi cu a hnenah um a duh nain Jesuh in a timi cu, "Na inn ah va tlung aw. Na inn ah va tlung aw. Cutawkah na inn ah va tlung aw," a ti tikah Jesuh Khrih a fialmi kha ziangha a si kha? Jesuh Khrih a fialmi cu, "Na parah Pathian in ziangtluk thil ropi a tuah ti kha va phuang aw." Jesuh ih a fialmi cu kha, "Ziangtin ha ka lo damter? Ziangmi dinhmun ihsin ha ka lo damter? Na dinhmun hmaisa le neta kha na thei maw? Cumi pawl ka lo tuahsakmi kha va phuang aw," ti kha Jesuh Khrih in a fialmi a si. Hi tuizan ah kan thupi ka run tarlang vekin hitawkah Jesuh ih ṭongkam, "Na inn ah va tlung aw." Kan innsungsang ciar ah nu le pa, fala tlangval piangthar zo pawl in, piangthar hri lo kan nu le kan pa maw, kan u le nau maw, Pathian Thuthang ṭha sim dingin tuizan caan ah Bawipa in in duh a si. Kan inn ah kan tlung ciar kei uh. Na inn ah khan tlung awla, cutawkah cun Pathian thu, rundamnak thu sim dingin Bawipa in kan zate hin in duh a si. Kei cu sim ding ka thei lo pi. Pathian thurin an ti le ka thei thluh lo, Thlarau Thianghlim thurin an ti le ka thei thluh lo tiin puhmawh kan hawl ṭheu. Sinain tuizan caan ah puhmawh um lo dingin Bawipa Jesuh Khrih in thu in pe a si. Cuih thu in pekmi cu na parah Pathian ih a tuahmi, a lo pekmi zaangfahnak kha va sim aw ti hi Pathian in Jesuh Khrih in tuizan caan ah in fialmi a si. Ṭongkam dang ih kan vun her deuh asile, ziangtin ha rundamnak na co ti na simnak kha Thuthang ṭha phuangtu ropi pakhat na si tinak a si. Kan zatein kan pianthar dan a bang aw lo. Jesuh Khrih thawi kan tonawk dan a bang aw lo. Zumtu kan si dan a bang aw lo. Cuih zumtu kan si dan, kan nupi, kan pasal, kan fate, kan nu le pa hnenih kan simnak hi Thuthang ṭha phuang thawn a bang aw thotho a si. Hinah hin Jesuh in a timi kha, Pathian in ziangtluk thil ropi a tuah ti kha va phuang aw. Kei cu cuvek ka rak si dah nain, cumi pa ih thu a simnak asilole, camping crusade kan tuahnak asilole, innsang thlacam kan neihnak asilole, kan kawhhran ih cumi kan tuahnak hmangin, cunah cun saya cumi, cumi in thu a run sim ih, cuih thu a run simmi cu, ka thei fiang ih ti ih, rundam kan conak, kan relsuahnak hi Thuthang ṭha phuang thawn a bang aw awmi a si. Cucu Jesuh ih ṭongkam ihsi kan vun hmuhmi a si. Curuangah tuizan caan ah kan sungten, kan unau za in a ngaitu kan zate in puhmawh ding kan nei lo. Ka zir lo, ka thiam lo, ka ti thei lo, kan ti nawn lo kei uh. Ziangtin ha Jesuh in rundamnak a lo pek na cohlan? Rundamnak na cohlan dan na rel ding kha tuizan caan ah Pathian thu in in phutmi a si. Curuangah kan inn ah kan tlung kei uh. Kanmah innsungsang ciar kan vun zoh kei uh. Kan innsungsang ciar ah hin rundamnak a ngah hrih lo te kan um pang maw? Luk bung 19, sorry, bung 16nak kan vun siar asile milianpa le Lazarus thu kan vun hmu. Lazarus, milianpa an pahnih in an thi. Lazarus cu Abraham ṭaangah a feh, milianpa cu hinah meisa lakah a um. Cunah cun thil tampi a cang ih an bia aw ih a netnak lam ih a theihsuahmi le a vei duahdomi cu a pa ih inn le cutawk ih ceng unau pawl kha an si. E, ka pa, zaangfah ten, anih cu mithi lak ihsi na kirter a si ahcun a thu tla an rak ngai ding ho khaw. Unau panga ka nei lai, cu pawl cu hitawk hmunah ratir hrimhrim hlah, an rat ka duh lo a si ti kha a au duahdomi a si. Hremhmun a thlen veten, silole cuih hmun a thlen veten, hell a thlen veten, a thinlung a fim thluh ih, a ruahnak a fim thluh ih, a vei duahdomi cu hinah a unau pawl piangthar hrih lo pawl kha an si. Asinain a tlai tuk zo, a tlai tuk zo. Tu hi caan ṭha kan neih laimi a si ruangah kan innsang ah kan kir kei. Innsungsang ah Baibal siar tlangnak in, Pathian duhdawtnak rel tlangnak in, Pathian rundamnak rel tlangnak in tikcu kan hman caan a cu tuk thlang a si. Kum khat ah zarhpi 52 um ih, cuih zarhpi 52 ahcun Sunday School an rak kai kan fale, kan naule pawl. Zarhpi 52 hman cu a zate in an kai thluh lo. Ziangmaw thil dangdang te a um ih, 40, 50 kiangkap hrawng an kai. Kum khat ah a nazi zawng in kan vun tuat asile, nazi 8760 kiangkap hrawng a um. Cumi ah nazi 50 kiangkap hrawng Sunday School an kai. Kawhhran ah thuzirhnak kan tuahsak ṭheu ih a tlangpi thu in, cumi pawl thawi kan vun kom asile, kum khat ah hin nazi 100 tluk hrawng lawng hi kawhhran in Thuthang ṭha a simnak caan a si ṭheu. Cumi lo pawl cu tlawng an kai, an it, kan vun hnuk a si hmanah caan tam sawn hi kanmah le kan inn ciar ah kan fale pawl hin tikcu an hmang. Kan nupi kan pasal pawl khal hna an ṭuan, inn ah tikcu kan hmang tlang tam sawn. Curuangah cuih tikcu kan hman tlang lai ah hin kan zatein Pathian ih duhdawtnak kan rel tlang kei uh. Pathian ih in rundamnak kan rel tlang kei uh. Kan theih lar zetmi Evangelist Billy Graham in, "Si thei sehla ka tuah sal dingmi," a ti a relmi lakih a telmi pakhat cu, "Kan innsang ah caan tam sawn ka hmang ding," a ti. "Kan innsang ah caan tam sawn ka hmang ding." Pathian in a hmang ih rundamnak amai ruah minung tampi in an co, asinain a di a riam lo. A di a riam lomi cu an innsang ah caan a rak hmang mal tuk hi a si. Kan innsang ah caan hmang tlang tam in, Pathian thu siar tlang in, thlacam tlang in cuti kan hman ding hi hinah kan Bawipa Jesuh Khrih in in sawm duhmi a si. Hi country lai hitawk Indiana ih um pawl sin kan thei ke, country lai par ih Indiana Baptist College and Seminary hitawk ih president reipi rak ṭuantu Paul Reed fate 10 an nei. An fale an zate in innsang khawm an neihnak ah an piangthar ṭheh. Cucu amah in Christian family thu in zirhnak ih a relmi a si. Ka daw tuk lawmmam. Ka daw tuk lawmmam. An innsang ah thlacamnak Baibal siarnak an vun nei tlang ih Pathian thu tawite an fah reromi kha Pathian in a hmang a si. Cunah tuizan caan ah kan zatein kan inn ah kan tlung thluh kei uh. Kanmah le innsang ciar ah tlung sal in Pathian ih duhdawtnak, Pathian ih in zaangfahnak, in rundamnak hi kan sim kei uh. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih in hinah khawsia ih a polhmi pa hnenih a sawmmi a si. Tuizan ah hitawk Baibal cang kan vun sirhsanmi, kan vun siarmi si in Jesuh Khrih lawng hi damnak ngaingai in petu a si ti hi kan vun hmuhmi a si. Khawsia ih an polhmi pa Jesuh ih ruangah damnak a co. Damnak a co vetein a nunnak a danglamnak a rung um. A lungput, a khuaruah, a tuahmi, a duhmi pawl a rung thleng danglam aw ih Jesuh ih hnenah um, Jesuh ih kehram ah a thu a ngai a si. Cuvek ih a um rero lai ah Jesuh ih hnenih um lanta dingin a hnenih um vivo dingin Jesuh a dil tikah Jesuh in a duhsakmi a rel ih cucu na inn ah va tlung aw. Pathian in hi thil mangbangza a lo tuahsakmi, a zaangfahnak a lo tuahsakmi va sim aw, tiah Jesuh ih a sim vekin tuizan caan ah hrintharnak a co zotu Pathian fale kan zatein kan inn ah kan tlung ciar kei uh. Kan innsang kan tlung ciar kei culen kan nupi, kan pasal thawn, kan fale pawl thawn hmunkhat ah Bawipa biak tlangnak, Pathian thu siar tlangnak, thlacam tlangnak thawn ṭan kan la vivo kei uh. Cutin kan innsang ah Bawipa ih kutcak a lang ding ih kan fale pawl khal rundamnak co in Pathian thu ah an pial lo ding a si, ti hi tuizan caan ah Pathian thu hmangin thazaang kan pek aw duhmi sisehla kan zate hrang Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Jerusalem lengrual keimah ih hrang si loin, nanmah le innsang hrang mitthli tla in ṭap uh. Bawi Jesuh in a ti, midang hrang si loin, kanmah le innsang hrang mitthli a luang dah maw? Maw unau nu le pa, Khrih sungah nan kim maw? Na fanu a kim maw? Na fapa a kim maw? Na nu kim lo sual maw? Na pa kim lo sual maw? Vancung ram ah sungkua kim in nan leng ding maw? Thlarau Thianghlim hminsin nak cabu nganmi ah na hmin a ngan zo maw? Hrelhmi na si sual ding, nupi ṭhit puan sinin thlarau rawl einak ah sungkim tein nan um maw? A kim lo nan um maw? Maw unau nu le pa, Khrih sungah nan kim maw? Na fanu a kim maw? Na fapa a kim maw? Na nu kim lo sual maw? Na pa kim lo sual maw? Vancung ram ah sungkua kim in nan leng ding maw? Leitlun khua caan zoh ah thiam phah tui thiam hrolh bang, colh ni caan nei loin feh in a liam vivo. Fehsan na si sual ding, tanmi na si sual ding, Zion lawng